Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Ka pa na ṭha tuk. Amen. Hallelujah. Hosanna. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Father. Hallelujah. Holy Spirit. Oh, Lord Jesus. Thank you, Lord Father. Oh, hallelujah. Hosanna. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, Hallelujah. Amen. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuzan zong Pathian zaangfahnak thawngin live ka van thlah khawh ṭhan. Tuzan hi kan ram kan miphun kong he pehtlai in chungkhar kong chungkhar siseh Khrihfabu siseh pumpak siseh Pathian nih bia a ceih tawnmi, Pathian nih kan nunnak ah a duh lomi, Pathian nih kan nunnak ah a huatmi, a thinhunnak mei a alh zungzalmi thil tampi lakah tuzan hi pasarih in pasarih hi a tlangpi in Baibal kan zoh tikah Pathian rian ṭuan ning kan zoh tikah hin Pathian nih rian a ṭuan zungzalmi a si caah tuzan hi Pathian nih a caan za cang a ti i tuzan hi ka rak chimnak a si. A bik in kan ram kan miphun kong he pehtlai in kan ram kan miphun ah Pathian thin a hunnak, Pathian thinhunnak mei a alhnak tuzan hi ka van chim lai. Kan ram kan miphun Pathian duh lo ning kan nunnak kong ka van chim lai. Ralrin peknak siseh, zeitindah hmailei ah Pathian nih kar hlan in kan duh piak timi tuzan ah ka van chim lai i Hika i a zohtu, live a zohtu nih share khawh zong kha a zuam u law tiah Bawi Khrih min kan sawm hna. Kan ram, kan miphun hruaitu zong nih thei ve hna seh, cawnpiaktu zong nih thei ve hna seh, Pathian fa a timi tampi zong nih khan rak thei ve hna seh law 2026 in 7 8 chungah hin a biatak tuk in Pathian nih kan ram kan miphun ah rian a ṭuan lai caah hin Pathian hmai ah ngaihchihnak kan har, Pathian hmai ah kir ṭhan kan har, Pathian duhnak lei ah kal kan har caah hin tuzan hi ka van aunak a si timi kha van chim ka duhmi a si. Nanmah zong thawngṭha karhnak ding caah biatak a karhnak ding caah thazaang rak chuah ve u law tiah ka hin a hmasa bik ah kan sawm hna. Bawipa sunparnak ding caah si dih ko seh. Mi tampi hika hin live ka thlahmi a zohmi tampi zong nan um. Cun a zohkami zong nan um. Keimah kong a ka theimi zong tampi nan um. A ka thei lomi zong tampi nan um. Pathian nih A ka fialmi rian hi keimah cu lim hi kai tinhmi a si. Um, Khrihfabu nih nan cohlan le cohlan lo kha si loin uh, zumtu tampi nih nan zumh le zumh lo kha si loin uh, cawnpiaktu pastor evangelist dang zong, zong hna nih nan zumh le zumh lo kha si loin Nan duh duh lo kha si loin ti Pathian nih an kan fialmi rian, Pathian nih a ka pekmi rian kha lim kha zumh awk tlak te ṭuan kha ka rian a si caah tuzaan zong hi a thar in ka van chim ṭhannak a si. Um, kan nun chung Bawipa nih nunnak kan zuah chung, rianṭuan in kan fial chung, zumhawktlak tein ṭuan hi Pathian fale nih cun kan rian ngan bik a si. Cucaah cun keimah zong Ni ni tiang live in siseh, Khrihfabu kong siseh, ram miphun kong siseh tampi ka van chim lengmang nak hi a si timi kha van chim ta ka van duh. Pathian nih kan chimmi thluachuah, Pathian nih an kan umpi, Pathian nih an kan kilven, nihin ni tiang damnak an kan pek. Nihin ni tiang Pathian nih rian a ṭuan, nihin ni tiang thlua an kan chuah. Cucu Pathian vel a ngen tuk caah a si. Nanmah zong thlacamnak in zumtu Khrih ah zumtu unau nih thlacamnak in rak ka bawm ve zungzal u law tiah Bawi Khrih mi zong kan sawm hna. Rian ṭuan ding a tam. Inn ṭham kan phan. Rian ṭuan ding a tam chinchin lai. Kan ram kan miphun ah chim ding a tam chinchin lai. Rian ṭuan ding a tam chinchin lai. Pathian thil ti khawhnak a ṭhawng chinchin lai. Cucaah cun Pathian fale hna, biakinn phak sawsawh caan a si ti lo. Amen. Bible ca a cawk sawsawh caan a si ti lo. Amen. Thlacam sawhsawh caan a si ti lo. Rawl ulh sawhsawh caan a si ti lo. A tak in, a tak in kan nunnak ah Pathian kan zumhnak a ṭhawnnak kha a langh caan kan phan cang. Hallelujah. Rian a ṭuanmi nih na ṭuan man, nikhat na ṭuan man, zarhkhat na ṭuan man na hmuh bantukin na zumhmi Jesuh Khrih a bia biatak i a ṭhawnnak, a thilti khawhnak, a ziaza, a lungput vialte hi na tuahmi vialte kha a tak in na nunnak ah a langh caan i na nunnak ah rian a ṭuan caan kha a si cang. In terms kan phan Jesuh Khrih a ra lio. Jesuh Khrih a ra lio. Hallelujah. Kan siangpahrang Jesuh Khrih a ra cuahmah. Kan nunning, kan ruahning, kan chimning hoih in biaceih cuahmah kan si cang lai. Biaceihnak a rang cuahmah cang lai. Vawlei ah siseh, biaceihnak a rang cuahmah cang lai. Pathian a vel, a thin fualnak, caan a dih cuahmah. Velngeihnak innka ai khar cuahmah. Dinnak, biaceihnak, Pathian thinhunnak innka a kau cuahmah. Cucaah cun vancung lawng si loin vawlei cung hrimhrim ah hin Pathian biaceihnak a rang a rang cuahmah lai. Van in khuaruahhar tampi na hmuh cuahmah lai. Vawlei in thil phunkip na hmuh cuahmah lai. Ramkhat le ramkhat in thil ṭihnungmi na hmuh cuahmah lai. Na chungkhar, na Khrihfabu in khuaruahharmi thil tampi na hmuh cuahmah lai. Cu lawng si lo thlarau lei in fanu fapa mino hna nih vision mang an manh cuahmah lai. Thiang Thlarau rianṭuannak mei al a fak cuahmah lai. Kan hmaika ah hin Pathian thilti khawhnak ṭhawnnak a lang cuahmah lai. Hallelujah. Pathian nih a fa taktak le tak lo hi kan chunglei nun kan ruahnak kha lengah theipar fiang tein ceunak ah chuah cuahmah kan si lai. Cucaah cun Khrihfa ka si ti lawnglawng caan a si ti lo. Kan hmaika hremnak fakpi a ra lai. Unau hna kan chimh hna. Mirang holh in The Great Tribulation a fak bikmi hremnak tiah Bible nih kan cawnpiakmi Jesuh nih a chimmi hi hremnak cu mah hlan zongah a um ti lo i mah pin zongah a um ti lai lo. The Great Tribulation a fak bikmi hremnak Jesuh nih kan cawnpiakmi kanmah chan ah kan ton lai. Nangmah le keimah kan chan ah a tlung dingmi si. Hallelujah. Kannih cu kan chim lengmang. Voi tampi rimai kan tuah lengmang hna. End times. Caan dongh caan minung kan si. Mirang holh cun the last day ni, ni hmanung bik caan kan si i the last day ah hin end time a donghnak a par a zik te ummi kan si. Zeitik dah the last day ai thawh? Bible ca chungah mu Mirang nih the last days a timi zeitik in dah ai thawh ti si ahcun Laiholh cun ni hmanung bik timi bia hi Bible nih zeitik zeitik ah dah ai thawk ti si ahcun Hebrew chungai kan cawnpiakmi cu hlan ahcun prophet in siseh vancungmi hna in siseh Pathian nih a salle hna in bia an kan ruah a ti. Asinain ni hmanung bik ah cun a fapa Jesuh Khrih hrimhrim nih bia an kan ruah tiah a ti. The last day kan timi ni hmanung bik ni ai thawknak hi Jesuh Khrih chan in ai thawk timi hi Bible nih in kan cawnpiak. Biakam hlun kha si loin Biakam thar Jesuh Khrih chan hin Jesuh Khrih chan bak in the last day timi velngeihnak caan ni hmanung bik timi ai thawknak hi a si ti Bible nih kan cawnpiak. Cun Joel zong nih bia a rak phuanmi ni hmanung bik ahcun ka thlarau ka toih hna lai i tar nih siseh, mino nih siseh, mang an manh lai, vision an hmuh lai tiah a timi kha Pentecost ni ah a tling. Pentecost ni in Thiang Thlarau rianṭuannak in the last day timi hi ai thawk cang timi hmelchunhnak Bible nih in kan cawnpiak. Cuahcun the last day kan timi ni hmanung bik ah hin zeitik dah ai thawk ti si ahcun Jesuh Khrih chan Thiang Thlarau rianṭuannak chan ai thawk i nihin ni tiang hi ni hmanung bik minung kan si. Last day ah kan um cang tinak a si. Hi last day hi 2000 kan phan cang. Amen. Kum thong hnih kan phan cang. Hi kum thong hnih ah hin the last day i kum thong hnih ah hin end times timi a par te hi kan phan cang. Jesuh Khrih a ratnak lai i a par a par lei kam um minung kan si. Jesuh Khrih le, le zultu chan hna hi a hram lei an si i kannih hi a par lei a donghnak lei kam minung kan si. Jesuh Khrih a ra ṭhan lai. Cucun last day timi cu Jesuh Khrih vawlei ah a rat in Jesuh Khrih second vui a rat karlak hi last days, the last day, ni hmanung bik caan tiah Bible nih cawnpiakmi a si. Hi ni hmanung bik caan hi velngeihnak caan kan timi mi tampi nih thawngṭha an karh khawhnak ding caah miphun kip ah Khrih kong chim caan a si. Innka kaupi on caan a si. Hi Khrih a rat lainak tiang le Khrih rat in Khrih a vui hnihnak rat lai karlak te hi last day, the last day ni hmanung bik ti caan a si caah atu kanmah hi a par lei kam a phanmi te kan si cang. Last day ah end times ah a ummi kan si. Bawipa nih fian aan pe ko hna seh. Cucaah cun end times ah cun Pathian mei alhnak, Pathian thinhunnak, Pathian khuaruahhar Pathian a sinak hi van in vawlei in minung hna in mino hna in sermi thil hna in kan hmuh cuahmah lai timi kha biahmaithi ah van chim ka duh. Cucaah cun tuzan ah phun sarih ka chim lai. Pathian thinhunnak biaceihnak a chuahtertu phun sarih hi na nunnak ah na chungkhar ah Khrihfabu ah ram miphun ah a um ahcun tuzan ah hlawt tei khawh Bawi Khrih min in nai zuam lai. Amen. Hallelujah. Thiang Thlarau nih an bawm ko hna seh. Thiang Thlarau nih fiannak an pe ko hna seh. Thiang Thlarau nih hngalh khawhnak an pe ko hna seh. Thiang Thlarau nih tuzan ka chimmi hi a tak in nan nunnak ah a nunpi khawhnak ah an bawm ko hna seh. A biapi tukmi a si. Pumpak zongah a ra cuahmah lai. Chungkhar zongah a ra cuahmah lai. Khrihfabu zongah a ra cuahmah lai. Ram miphun zongah a ra cuahmah dingmi phun sarih Bawipa nih a hmuh ahcun bia a ceih cuahmah dingmi, mei alh cuahmah dingmi thil hi tuzan ah ka van chim dingmi hi a biapi tukmi a si caah nangmah zong thlacamnak in tei khawhnak rak i zuam timi kha Bawi Khrih min kan sawm. Pakhatnak, pakhatnak cu Pathian thinhun taltu, Pathian biaceihnak thinhunnak a chuahtertu thil pakhat cu Mirang holh cun idolatry an ti. Idolatry timi cu worshipping other gods ti si. Pathian sertu Pathian pakhat lawng si loin sertu Pathian nakin Pathian dang biak kha idolatry an timi cu si. Siasal biak a si. Pathian pakhat lawng sertu Pathian, kan Pathian a nungmi Pathian pakhat lawng kan ngeihmi hi Hi Pathian hi ka biak na ti nain Pathian dang na va biak chih ahcun siasal na va biak chih ahcun khakha Pathian thinhunnak mei a alhtertu, biaceihnak a chuahpitu thil a si. Bawipa nih fiannak an pek hna seh. Exodus a ngan pakul a hme pathumnak ahcun keimah hlei in Pathian dang zeihmanh nan bia lai lo tiah a ti. Keimah hlei in Pathian dang nan ngei lai lo, nan bia lai lo tiah Baibal nih an kan cawnpiak. Kan Pathian lawnglawng hi biak dingmi, kan Pathian lawnglawng hi Pathian ah kan i tlaih dingmi, kan ngeih dingmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih lawnglawng hi kan Bawi a si ding a si i an kan tlanhtu, an kan khamhtu a si caah amah lawnglawng hi kan zumh, kan thangthat, kan biak dingmi a rian kan ṭuan dingmi a si. Cucu Bawipa nih keimah hlei in, Jesuh Khrih hlei in, keimah Pathian hlei in Pathian dang nan bia lai lo, a rian nan ṭuan lai lo, nan thangṭhat lai lo ti kha Baibal cawnpiakmi kan si. Asinain Israel miphun kan zoh tikah Baal an bia, Asherah pathian timi an bia, pathian dang An biak pathian dang sinah an nunnak an hman, an caan an hman tikah Pathian nih an cungah thinhunnak mei a alh i kha sualnak nih Pathian thinhunnak mei alh kha a ser i Pathian biaceihnak an nunnak ah a tlunter. Aaron nih sui cawfa a ser i Moses tlang cung a kai lio ah sui cawfa a ser i Izipt mi nih an rak biakmi pathian dang kha an biak caah Pathian thinhunnak mei a alh. Sinai tlang a tum tikah Moses Pathian thinhunnak mei alhnak kha Bawipa nih fiang tein an kan cawnpiak. Cucaah Pathian nih a fuat taktakmi, Pathian thinhun a thin a hung lengmangmi thil cu Pathian dang na ngeih hi a si. Pumpak ah Pathian nakin thil dang Pathian ah na chiah deuh a si. Chungkhar ah Khrihfabu ah ram miphun ah Pathian nakin thil dang kha kan biak tikah hin Pathian thinhunnak kan cungah a um zungzal. Zumtu mi hna nih kan ral ngan bik pahnih kan theih lomi cu Satan nih an kan hlenmi, hlenmi thil cu pahnih kan chim hna lai. Zumtu mi kan caah ṭih a nung tukmi pakhatnak cu zei a si ti si ahcun Pathian nakin thil dang na, na zumh deuh, na bochan deuh hi zumtu mi kan nun ah ṭih a nung taktakmi a si. Bawipa nih fian an pe hna seh. Zeizong vialte tuah khotu Pathian, zeizong vialte cungah nawl ngeitu Pathian, zeizong vialte uktu, a ṭhawngmi Pathian kan ngei, kan bia kan ti nain kha Pathian nakin thil dang vialte, kha Pathian nak thil dang kha na zumh deuh, na bochan deuh, na hngatchan deuh ahcun khakha siasal biak a si. Pathian dang na biak a si. A min cun na au lo nain nan ruahnak, na thinlung, na nunnak, na tuahsernak nih a va biak. Cucu zumtu mi kan nunnak ah ṭih a nung taktakmi cu kan Pathian nakin thil dang bochan deuh, hngatchan deuh, zumh deuh a si. Pahnihnak, zumtu mi kan caah ṭih a nung taktakmi pahnihnak cu zei a si ti si ahcun kan Pathian nakin minung hruaitu hna ṭih deuh a si. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Nawlngeitu Pathian nakin biaceihtu Pathian nunnak a petu nunnak a la khotu Pathian, na thlarau na nunnak a ṭhat khotu Pathian nakin minung vawlei hruaitu hna, minung an uktu hna, minung serchommi minung hna thil hna hi na ṭih deuh, na upat deuh hna tikah hin Bawipa na cungah a thin a hung. Bawipa kan cung, kan ram, kan miphun cungah a thin hung. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Cucaah cun thil pahnih cu Pathian nakin thil dang bochanmi na ngeih deuh tikah siseh, Pathian nakin ṭihmi thil dang na ngeih deuh tikah hin cucu Pathian zumtu mi hna cungah a thin a hung i biaceihnak a chuahpitu siasal biak a si timi tuzan ah theihter kan duh hna. Chin miphun hna, Pathian fale hna, na siasal hi zeidah a si? Atu i na bochan deuhmi hi zeidah a si? Atu i na zumh deuhmi, nai hngatchan deuhmi, caan na pek deuhmi, atu i na nunnak, na pawcawmnak, na khuasaknak, na rianṭuannak ah Pathian nakin na tlaihchan deuhmi, Pathian nakin ti thinlung ruahnak na pek deuhmi thil kha siasal timi cu si. Atu bantukin Buddhist biaknak bantukin parapi kha na va bia men lai lo. Cun min chim in Pathian kha nai ser men lai lo nain na ruahnak, na thinlung, na caan, na nunnak nih zeidah a va upat? Zeidah a va biak? Zeidah a va ṭih? Zeidah na nunnak na sining nih a va kawl? Khakha Pathian mit ahcun siasal a si. Bawipa nih fian aan pe hna seh. Cucaah cu kan ram kan miphun ah Bawipa thinhunnak mei alhnak cu zumtu tampi siasal a biami an tam tuk. Kan hruaitu hna kha atu ah zoh hmanh hna u, vawlei lei in raltu mi hna zoh hmanh hna u. Hriamtlai mi hna zoh hmanh hna u. Pathian nakin dollar an i bochan deuh ko lo maw? Pathian nakin hriam an i bochan deuh ko lo maw? Pathian nakin anmah thazaang an i bochan deuh ko lo maw? Khrihfabu zong ah zoh hmanh u, Pathian nakin kan degree kan i bochan deuh ko lo maw? Pathian nakin kan member tam tlawm, kan phaisa, kan chira cheukhat kan i bochan deuh ko lo maw? Pathian nakin kan ngeihmi thilri, motor, inn le lo ṭhaṭha, kan business hna kan i bochan deuh ko lo maw? Pathian nakin, that is, Pathian an kan pekmi fimthiamnak, kan degree hna, Mirang holh kan thiamnak hna, thil kan theihnak hna, kan sining, kan dirhmun hna hi Lai miphun ai bochanmi Lai miphun chungah that is an tam tuk cang. Kan nunnak ah kan ruahmi, kan tuakmi, caan kan pekmi thil dang Pathian nakin a tam tuk cang. Cucaah cun Lai miphun ah Pathian fale hna ah hin Pathian mei alhnak thinhunnak, Pathian biaceihnak a ra cuahmah lai. Cucaah cun zeidah kan tuah hau? Zeidang vialte nakin Pathian lawnglawng kan biak caan a phan cang. Amen. Zeidang vialte nakin Pathian lawng kan i bochan caan a phan cang. Zeidang vialte nakin Pathian lawng kan ṭihzah a phan cang. Atu ah hin vawlei hruaitu maw na ṭih deuh hna Pathian? No. Vawlei vawlei uktu hna maw na ṭih deuh hna Pathian? Jesuh Khrih bia maw na ngeih deuh, vawlei uktu hna bia dah na ngeih deuh? Peter le Johan nih cun zei an ti? Sanhedrin pawl nih an tlaih hna i hi nan biakmi nan zulhmi Jesuh Khrih kong hi nan chim ti lai lo tiah an ti hna. Zeitindah an ti? Lamkaltu panga chungah minung bia nakin Pathian bia ngeih kan i thim deuh lai an ti. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co seh. Kha nang teh na Pathian bia maw na ngeih deuh na ṭih deuh minung hna uktu vawlei i uktu hna bia dah na ṭih deuh? Pathian bia he ai kalh tikah Pathian bia he ai kalh tikah zei bantuk bia dah nai thim? Jesuh Khrih cawnpiaknak, Khrih zultu hna cawnpiaknak loin ram hruaitu hna nih, cawnpiaktu hna nih, mifim mithiam degree hna nih bia an chim tikah zei bantuk bia dah na ngeih? Bawipa nih fian an pe hna seh. Na ṭih deuhmi, na upat deuhmi, hmunhma na pek deuhmi, na ruah deuhmi paoh kha na Pathian na biakmi taktak cu an si. Cucu idolatry, worshipping other gods, Pathian dang biak, siasal biak timi cu mat cu a si. Khrihfabu chungah na um lai nain siasal na bia ko lai. Bible ca naa tlaih lai, thla na cam lai, rawl na ulh lai, na siasal na bia kho lai. Pathian rian na ṭuan ko lai nain Bawipa na ti ko lai nain thangṭhatnak hla na sa lai, na laam lai, thawngṭha zong na chim lai, degree zong sangsang na la lai nain siasal a bia khomi na si lai. Zeitik caan ah Pathian na ṭihzah lo tikah, Pathian naa bochan lo tikah, Pathian nakin thil dang na duh deuh, na upat deuh tikah siasal a biami minung na si lai. Cucaah cun Bawipa thinhunnak cu amah nakin thil dang, amah nakin thil dang bochan deuh, hngatchan deuh, zumh deuh, thinlung ruahnak pek i caan pek deuh i amah bia nakin vawlei minung hna biak an bia ngaih deuh zulh deuh hi zei an uktu kha zei na Pathian a si timi kha tuzan ah theihter kan duhmi si. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Hi bantuk nun in in zumtu tampi Laimi phun chungah Pathian fale chungah kan nun cuahmah ahcun kan ram, kan miphun, kan Khrihfabu, kan chungkhar ah Pathian thinhunnak mei alhnak nih an kan kangh cuahmah lai. Cucaah cun Pathian lawnglawng bia hna usih. Amen. Pathian lawnglawng hi a thim hna usih. Pathian lawnglawng hi ṭih hna usih. Pathian lawnglawng a nawl hi ngai hna usih. Pathian lawnglawng hi kan bawi ah ser usih law Pathian lawnglawng hi an kan uktu, kan siangpahrang, kan nun hruaitu. Amen. Ah a ser hna usih timi tuzaan ah pakhatnak ah sawm kan duhmi hna cu si. Pahnihnak ah Pathian nih bia a ceih zungzalmi, Pathian thinhunnak a thawhtertu thil sualnak pahnihnak cu zei a si ti si ahcun Pathian bia reject a si. Pathian bia el, Pathian bia hlawt, rejecting God word. Pathian bia ngeih lo, Pathian bia zeirel lo. Pathian nih a bia a chimmi zulh duh lo hi Pathian thinhunnak a chuahtertu thil a si. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Biakam Hlun kan zoh ahcun Pathian nih a prophet hna Isaiah ti bantuk, Jeremiah ti bantuk, Amos ti bantuk kha a chim hna i a kawh hna i Israel mi sinah ralrin pek dingin a thlah, a thlah tawn. A bia a chimter tawn hna. Pathian nih chim a duhmi kha minung hna hmang in a sermi minung hna a kawh hna i amah ai ah bia a chimter tawn hna. Asinain Israel mi nih an ngai duh lo. Israel mi nih kha Pathian bia kha zei ah an rel lo i Pathian an mawhchiat. Chanrelnak kuat hnihnak, kuat kuat hnih chanrelnak a ngen 36 a hme 16nak ah a timi cu Pathian nih a thlahmi biaphuangtu hna kha Pathian rianṭuantu hna kha zei ah an rel lo i an nehsawh hna tiah a ti. Cucaah cun Pathian nih kha bantuk Israel mi cungah a thin a hung i a thinhunnak mei a alh i Bawipa nih bia a ceih dan a tat zungzal hna. Jeremiah nih Jeremiah a ngan 26 a hme pakul in 23 ah kan rel ahcun Jeremiah nih Israel mi hruaitu hna kha siangpahrang hna kha that is Babylon Empire nih Babylon nih hi Jerusalem hi an hrawh lai. Pathian bia ngai u, Pathian duhnak tuah u tiah Pathian nih a thlah i zei ah an rel lo. Profet dang an chuak. Profet dang tampi an chuak. Anmah duh ning in bia a chimmi tampi an chuak i anmah duh in bia a chimmi bia an ngei. Pathian nih a thlahmi Jeremiah nih cun Pathian duh ning in a chim tikah siangpahrang nih an fuat, uktu hna nih an fuat. An tlaih, thong ah an thlak, an hrem. Thah tiang an timh. An nunnak i an tuahmi ṭhatlonak a chim tikah, an nunnak i Pathian duh lomi bia kha Jeremiah nih a chim tikah zei a si? Israel mi hruaitu hna kha an thin a hung. Cucaah cun an mawhchiat, an thangchiat, zei ah an rel lo. Pathian nih a bia bantukin an ngeih lo caah Pathian bia zei ah an rel lo caah Jerusalem cu Babylon siangpahrang pa nih a uk i a lak i an biakinn zong le si a hrawh dihnak a si. sal ah a tlaih hna i kum 70 tiang sal an tang. Cucaah cun Pathian thinhunnak a chuahtertu hi Pathian biatak chimmi, Pathian bia, bia, Pathian a thlahmi hna minung an chimmi bia zeirel lo, ngeih duh lo, tuah duh lo i anmah lila va doh hna, va ralh hna i kha Pathian thinhunnak a chuahtertu thil a si. Cucaah cu kan ram le kan miphun zongah Pathian nih an kan thim i ram le miphun kong Khrihfabu kong ah zei si Pathian biatak kan au zungzal. Keimah hmanh ka aunak hi 2021 nih tu kum nga chung a si cang. Khrihfabu kong ah pastor te hna, ram hruaitu hna, ram miphun i kan dohnak, Bawipa duhmi a si lo, Bawipa nih an kan tinhpiakmi a si lo, kannih Chin miphun an kan pekmi rian ai dang. Zeidah kan tuah ding a si? Bawipa duhmi a si lo tiah si kan au lengmang. Nain zeidah kan ton? Doh kan tong lehlam. Ral kan tong lehlam. Hlawt kan tong lehlam. Thangchiat, soisel kan tong lehlam. Miphun in hlawt kan tong lehlam. Khakha cu si Pathian Khrihfabu ah a thin a hung. Pathian kan ram kan miphun ah a thin hung. Pathian biatak chimmi zei ah an rel lo. Jesuh Khrih a zultu hna cawnpiaknak zei ah an rel lo. Jesuh Khrih nih an kan cawnpiakmi, zultu nih an kan cawnpiakmi atu ah zei ah an rel lo. Pathian bia, Pathian biatak kha an nunnak ah a thlum al kho ti lo. Cu nak cha in mifim hna nih an chimmi bia, degree sasa nih an chimmi bia, mirum hna nih an chimmi bia, vawlei mi hna, minthang hna nih an chimmi bia tu kha mipi hna ah a lut deuh cang. Cucaah Pathian bia, Pathian thlahmi biatak tu kha zei si an cohlang kho ti lo. Cucaah Pathian thinhunnak Khrihfabu ram le miphun ah mei a alh cuahmah. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Kan Chinram kan miphun zongah atu ah Khrihfabu ah mei alh cuahmah. Pathian thlahmi hna, zei Pathian nih hmanmi hna biatak pulpit ah chimnak zei lam a pit cuahmah. Pulpit cu mifim hna, degree hna, min ngei hna ca lawngah zei si onhmi innka ai cang cang. Pathian biatak chimnak tette khannak, Pathian nih a bia Jesuh cawnpiaknak chimnak hmun zei si innka ai bi cuahmah. Atu Kan chim hna lai. Atu i CBC USA pastor tampi nih an chim khawh lo dingmi Bible a tampi cang cu. Jesuh cawnpiaknak le Khrih zultu hna nih an ṭialmi Paul nih an ṭialmi vialte khi an sermon khawh lo dingmi a tam tuk cang. Zeicah? Kha bia kha an duh ti lo. Kha bia kha an zulh ti lo caah anmah lila nih an hlawt caah ngaihthiamnak kong a chim khomi an um ti lai lo. Dawtnak, innpa dawtnak kong a chim khomi an um ti lai lo. Rom dal 13 te hna a chim kho ding an um ti lo. Rom dal 12 te hna a chim kho ding an um ti lo. Zeicah? Khrihfabu Pathian rian ṭuantu hna cu Pathian bia biatak kha an hlawt i an ngai duh ti lo i anmah duhning minung nih duhnak in rian a ṭuanmi tampi. Khakha Pathian thinhunnak mei alhnak a chuahpitu thil cu cucu a si. Nangmah zong Pathian bia nakin minung bia pakhatnak na chiah deuh ahcun na cungah Pathian thinhung timi a philh hlah. A fawinak kan chim ahcun Jesuh Khrih bia nakin atu lio i kan PhD hna kan pale bia hna na ngeih deuh ahcun na cungah Pathian thinhunnak mei a alh. Cu bantukin aw ṭha hna, vawlei minung hna, mi nih uarmi hna an bia na ngeih deuh, na zulh deuh ahcun na nunnak ah Pathian thinhung timi kha philh hlah. Pathian prophet hna, Pathian a thlahmi hna, Khrih biatak a chimtu hna na dohrolh hna tikah zei na rel lo hna tikah na cungah Pathian thin a hung timi kha philh hlah. Cucu kan ram kan miphun zoh hmanh u, Khrihfabu zoh hmanh u, chungkhar zoh hmanh u, Pathian thinhunnak mei a alh cuahmahnak cu Pathian biatak, Pathian bia kan ngai duh ti lo. Pathian a thlahmi hna a sal le zei ah kan rel ti lo. Cucaah cun nangmah le keimah cu Pathian fa a simi nih hihi kan nunnak ṭhit hna usih. Amen. Pathian bia Khrih cawnpiaknak a si lomi zultu hna pawl hna cawnpiaknak he ai kalhmi bia paoh cu ngai hna hlah usih. Amen. Zei bantuk mifim mithiam minthang an si zongah Jesuh Khrih nakin an bia nawl ngeihter deuh hna hlah usih. Cucu Bawipa duhnak a si. Amen. Atu kan ram zoh hmanh u, kan miphun zoh hmanh u. Jesuh nih a ti timi nakin anih nih a ti timi kha a uar deuhmi an tampi cang. Jesuh nih a chimmi chimnak nakin zultu hna nih Baibal nih a ti timi a chimmi kha zeitin si huat kan tlai deuh cang. Jesuh nih a chimmi lila a aupimi lila hna kha zeitin si hruh ah hruh mihrut mifim lo dirhmun ah chiah kan si cang. Kan chan nih Pathian bia, Khrih bia, zultu hna bia hmual a ngeihter lomi chan ah kan phan. Cucaah cun Pathian kan ram, kan miphun ah a thin a hung timi tuzan ah theihter kan duh hna. Cawnpiaktu zoh hmanh hna u, ram hruaitu zoh hmanh hna u, aho bia dah an ngaih deuh? Thiang Thlarau hruainak in an kal maw? Thiang Thlarau duhning in an kal maw? Atu i an tuah cuahmahmi hi Pathian duhnak a si maw? Pathian cawnpiaknak a si maw tiah zei si? An zoh ti lo. Mi tuahmi paoh an tuah, vawlei nih a kalmi paoh an kal tikah Pathian kan ram, kan miphun cungah a thinhung timi tuzan ah pahnihnak theihter kan duhmi hna cu si. Nangmah zong Zumtu Pathian tak na si ahcun tuzan ah thazaang pek kan duhmi cu Jesuh Pathian bia nakin Bible bia nakin zei bantuk bia hmanh hi a sang deuh ah chia hlah ti tuzan ah thazaang pek kan duh. Amen. Pathian a thlahmi hna biatak hi a chimtu hna zeitik hmanh doh hna hlah, ral hna hlah timi hi tuzan ah thazaang pek kan duh. Hallelujah. Pathumnak. Pathian thinhunnak a chuahtertu pathumnak cu zei a si ti si ahcun Mirang holh cun oppressing the poor and the weak. Misifak hna le miderthawm hna nam nih dinlonak in rian ṭuan. Bawipa nih a huat tukmi a thinhunnak mei alhmi cu cu si. Israel miphun hruaitu hna kha sifak an rak nehsawh tuk hna. Miderthawm an rak nehsawh tuk hna. Hruaitu dirhmun ah phan lomi mipi an namneh tuk hna. Zik an nawh hna. Dinlonak in rian an ṭuan. Mithmai ṭha an hmu kho lo. Cu tikah Pathian an cungah a thin a hung. Amos chungah Amos panga a hme 12 chungah cun a timi cu miding hna le misantlai lo hna kha zei si zik nan nawh hna, nan ei, nan fir tiah a ti. Pathian bak nih zei si misifak hna kha sui ngun chawva tampi in zei si nan zuar hna ti. Thil kha miak tampi in zei si nan zuar hna tiah a ti. Dinlonak a khahnak zia kha Bawipa nih Israel miphun ah a cawnpiak hna. Midar hna, misifak santa ram khua pakhat chungah dinlonak in hruaitu hna nih rian an ṭuan i zeirel lonak in rian an ṭuan tikah Pathian thinhunnak mei a alh timi tuzan ah theihter kan duh hna. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Khrihfabu zongah ram miphun hruainak zongah member santlai lo tete hna, a holh kho lomi tete hna, hruaitu a ṭuan bal ve lomi tete hna, ram miphun zongah sifak santlai lo hna, Nuhmei ngakṭah hna innki sapang ummi hna ti bantuk. That is nam nih hna i dinlonak in rianṭuan i an cungah ṭhatlonak in tuahser kha Bawipa thinhunnak mei alhtertu thil a si timi kha tuzan ah Lai miphun hna ralrinnak kan pek hna. Atu zongah ralkap rawt timi a ra cuahmah. Duh na loin thinlung ruahnak ah um loin Bawipa nih zeidah an a ser hnawhchanmi khualling timi ruah loin hramhram in mipi cungah rianṭuan hna hi dinlonak na Pathian thinhunnak alhtertu a si. Hramhram in dinlonak in mipi cung i rianṭuan hna hi Bawipa huatmi thil a si. Ziknawh Dinlonak in chaw ei, dinlonak in chawva hmuh te hna hi an si Pathian thinhunnak a chuahtertu thil a si. Marum cu chawva a ngeimi cu an si chawva in mi an kat khawh hna i chawva in rian an ṭuan caah hruaitu hna duhtawk in mithmai ṭha an hmu kho. Le misifak santlai lo, mizapi zara nih chawva an ngeih lo tikah hruaitu hna cungah zei si thil an tuah khawh ti lo tikah an cungah thilrit tampi an khinh tawn hna. Cucu Bawipa a duh bak lomi, Bawipa a huatmi thil a si. Atu zong kan ram kan miphun ah ralkap rawt timi nawl an chuah i marum tampi nih phaisa an liam khawh te men lai. Nain zapi za nih phaisa an liam kho te lai lo. Sifak santlai lo nih phaisa pek awk an ngei te lai lo i si an cungah rawtnak, dinlonak, hramhram in namnehnak in rianṭuannak tampi a karh cuahmah tikah Bawipa kan ram kan miphun ah a thin a hung cuahmah lai. Ralkap neih hi a ṭha. Police neih a ṭha. Police neih cu zei a si? Mipi an kan vengtu an si. Ralkap cu zei a si? Ram kilvengtu caah sermi an si. Ralkap i ai tinhmi zei a si? Police i ai tinhmi cu zei dah a si? Pathian calling, Pathian duhnak zei dah a si ti Pathian zumtu kan si nain ruah loin zei dah a si? Zumlotu nun in kan i cawn. Min Aung Hlaing kan duh lo kan ti. A dingfal lo kan ti. Min Aung Hlaing uknak kan duh lo, a zia kan duh lo, ralkap kan duh lo kan ti ko lio ah zei si kanmah lila kha dinlonak, eihmuarnak, ziknawhnak, sifak santlai lo namnehnak in kanmah tu zei si kan khat i Bawipa thinhunnak meh timi tu caan ah theihter kan duh hna. Kan duh lo kan timi lila kha si kanmah cungah a let in a tlung. Zumlotu ziaza kan i cawn. Vawlei nun kan i cawn. Vawlei hruainak bantukin kan i cawn. Kannih cu Bible a ngeimi kan si. Zeitindah min awng hlai he cun kan nun cu kan tah khawh lai? Anmah hmanh pei Baibal a ngei lomi, Jesuh a zum lomi, Thiang Thlarau rian ṭuan lomi cu kanmah Pathian kan ti, Baibal a ngeimi Jesuh cawnpiaknak a zummi ai hrin ṭhanmi kan timi hi zeitindah kan khah khawh lai? A phung si lo ta. Zeitindah, zeitindah an tuah ning cu nan tuah ve? Zeitindah anmah nunzia cu nan cawn ve? Atu ralkap hna, Chin miphun ralkap hna, midang ralkap hna nan lo lo kan chimh hna. Pathian bia tangah ummi nan si. Lai miphun ralkap hna, midang ralkap hna nan lo lo. Jesuh Khrih le zultu hna bia tang i a nungmi nan si. Hawi dang nun in nan nun ahcun nannih cu biaceih nan si zungzal ko lai. Zumlotu hna nun nan i cawn i ral nan tuk ahcun nannih cu nan nunnak a dih cuahmah ko lai. Chin miphun cu miphun dang he kan i lo lo. Bawipa thimmi, Bawipa kawhmi Pathian bia tangah ummi kan si. Pathian bia tangah a cawlmi kan si. Kanmah lila zong ka hrin ṭhan, ka piangthar tiah Tette a khangmi, confess a tuahmi kan si. Kan hmurka in Khrihfa si kan ti. Kan bia lila nih biaceihnak an kan phorh. Cucaah cun dinlonak, eihmuarnak, ziknawhnak, ram miphun ah siseh, Khrihfabu ah siseh, Pathian duh lo ning in rian hruaitu hna nih, uktu hna nih, ralkap hna nih, nawlngeitu hna nih rian mipi cungah rian an ṭuan tikah Pathian thinhunnak mei a el timi tu caan ah theihter kan duh hna. Cucaah cun kan ram kan miphun Khrihfabu kan nun kan ṭhinh lo ahcun kan zia kan ṭhinh lo ahcun Pathian bia in kan kil lo ahcun nan tuah deuhdeuh lai nain nan thazaang nan ser deuhdeuh lai nain that is tanglei in nan zut cuahmah ko lai. Bawipa nan cungah ai lawm lo kan chimh hna. Bawipa nan cungah ai lawm lo. CBC USA pastor hna, Bawipa nan cungah ai lawm lo kan chimh hna. Ram miphun hruaitu hna, Bawipa nan cungah ai lawm lo kan chimh hna. Zeicaah? A bia lo ning in rian nan tuan. Vawlei mi hna zoh in rian nan tuan. Khrih Jesuh bia nakin vawlei minung, vawlei hruaitu bia nan ngeih deuh. Cucaah cun Pathian thinhunnak kan ram kan miphun a alh cuahmah. In times kan phan, Bawipa biaceihnak a fak cuahmah lai. Kan i ngaihchih hlan lo, kan kir than lo i Pathian hmailei kan kil lo ahcun kan tep innak a fak cuahmah lai. Kan thih lonak tam cuahmah lai. Kan rawhnak a ngen cuahmah lai. Zeicah kanmah nih kan i thimmi a si. Bawipa maw sual phaw hlah u ci. Lai miphun hna kan chimh hna. Cawnpiaktu hna kan chimh hna. Tuzaan ah ṭha te kan chimh hna. Ram hruaitu hna kan chimh hna. Pathian maw mual phaw hrimhrim hlah u ci. Nanmah tein nan i thimmi, nanmah te nih nan kut in nan lakmi, nanmah te nih Pathian bia leng in nan ṭuanmi, nanmah leng in Pathian bia leng in nan pekmi, cheuhra cheukhat nan firmi, Pathian chaw biakinn nan firmi, a zeizong te Pathian ta nan lak dih i ram miphun lei ah nan kuat dihmi nanmah te nih nan i lakmi lawng te si. Nanmah te nih nan i thimmi lawng te si. Nanmah te nih ralkap tampi nan ruatmi hna lawng te an si. Cucaah cun Pathian duhnak a si lo, Pathian bia a si lo caah nan tuhmi cu nanmah lila nih nan zun ko lai. Midang nih an zun lai lo. Cucaah cun Pathian biaceihnak a rat tikah Pathian maw mawh phorh te hlah u ci. Pathian maw a cungah nan lungfak te hlah u ci. Cucaah cun Pathian biaceihnak kan luat i Pathian thinhunnak in luat kan duh ahcun Pathian bia ah kil ṭhan kha si. Hallelujah. Kan cungah Pathian biaceihnak a phak hlan ah kan tuah cuahmahmi sualnak i ngaihchih in Pathian lei ah kir hi Bawipa duhnak a si timi tuzaan ah theih kan duh. Nangmah zong zumtu Pathian fale hna, Khrihfabu ah rian na ṭuannak ah siseh, na pawcawmnak i rian na ṭuannak ah siseh, ram miphun i rian na ṭuannak ah siseh, dinfelnak i rian ṭuan a zuam. Ziknawhnak, eihmuarnak na lungput ah um hlah seh. Midar hna, misifak hna, santlai lo hna cungah na ruahnak lungput namnehnak um hlah seh. Zeirel lonak um hlah seh. Marum hna, hruaitu hna, minthang hna lawng te si an bia ngeih lawng si loin Pathian a zohmi cu zeizong vialte Pathian man ai ruangmi lawng te kan si. Hallelujah. Hruaitu kan ṭuannak ah, uktu kan ṭuannak ah, rian kan ṭuannak ah dinfelnak hi Bawipa nih a duhmi upatnak hi Bawipa nih a duhmi a si tim tu zan ah theihter kan duh hna. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Palinak, Bawipa nih bia a ceih zungzalmi Pathian thinhunnak thil a simi cu sexual immorality an ti Mirang nih. Taksa duhnak, taksa duhnak ningcang loin hmannak, nupa sinak ningcang loin hmannak, taksa duhnak ningcang loin hmannak hi Pathian thin a huntertu a si. Leviticus dal 18 a hme 24 25 ahcun na pum hi thurhhnawmhter hlah tiah a ti. Amen. Na pum na thurhhnawmh ahcun na umnak vawlei a thurhnawm tiah a ti. Kha, zoh hmanh u. Na pum na thurhhnawmh ahcun na pum umnak hmun kha a thurhnawm tiah a ti. Cucaah cun nupa sinak taksa duhnak in na thurhnawmh ahcun na innchungkhar a thurhnawm, na umnak rian na ṭuannak Khrihfabu a thurhnawm, na company a thurhnawm, na ram na miphun a thurhnawm. A, na umnak hmun paoh kha si a thurhnawm. Cucaah cun Pathian Pathian nih Israel mi hna hi zei si biaceihtu a ngan pathum hme pasarihnak ah hin Baal le Asherah timi kha Pathian kha an hlawt i Pathian dang an biak i nupa sualnak an tuah, ngakchia rai an thawi, duhtawk in lam ah zan ah nu he hlawhhlang hna he Israel mi hruaitu miphun hna kha an pum an rak thurhhnawmh i an nunnak ah Pathian thinhunnak mei a alh. Kha bantuk Pathian dang nih an tuahmi cu Pathian dang an biak ah hin taksa duhnak, nupa sualnak kha ai tel zungzal. Hlawhhlang sinak kha ai tel zungzal. Cucaah Pathian nih a zoh hna tikah an pum an thurhhnawmhter, nupa sinak ningcang lo i an tuah, taksa duhnak in an khah tikah Pathian a thinhung i a hrawh hna i sal ah a taanter zungzal hna. Cucaah cun Pathian thinhunnak hi kan pum ningcang loin taksa duhnak ah hman hi a si timi tuzan ah theihter kan duh hna. Ha, na pum cu Pathian nih an cawkmi Thiang Thlarau umnak a si. Amen. Thlarau ah si thiang thiang thlarau. A thiangmi thlarau umnak si. A thurmi thlarau a um, a thiangmi thlarau pahnih an um. Cucaah cun na pum ah zei bantuk dah a um awk si? A thiangmi thlarau, thiang thlarau. Cucaah cun the third person, Holy Spirit hi thlarau hi thiang thlarau tiah kan auhnak cu a si. Na pum hi thiang, a thiangmi thlarau a umnak hmun a si. Cucaah cun Rom dal 12nak ah cun na pum hi a thiangmi rimhmui raithawinak bantukin pe tiah a ti. Hallelujah. Cucu Bawipa nih a cohlanmi thil a si tiah a ti. Zumtu tampi kan thlarau khamh ah a za kan ti si maw? Kan thlarau cu vancung member kan si ah a za cang kan ti nain zei si kan pum kha taksa duhnak ah kan hman. Kan pum hi nupa sualnak ah kan hman. Kan pum hi a ṭha lomi zohnak, kan pum hi vawlei vawlei mi hna he hawikomhnak nuamhnak ah kan hman. Khakha Pathian thinhunnak a chuahtertu thil a si. Pathian nih ka umnak hmun a si na ti nain na thurhhnawmh, a rim na namter. Pathian nih a duh lomi thil na rak put. Pathian nih a celh lomi thil na rak put. Pathian a huatmi thil na pum ah na tuah. Na hmurka na leidang, na mit a thianghlim lo. Na kut, na pum, taksa duhnak in na khah tikah Pathian a umnak hnga ding a si. Pathian nih a thianhlim lo tikah na cungah Pathian thinhunnak mei al. Cu bantukin ram hruaitu hna, Zudinnak, wine ti bantuk, pastor hna, zu wine ti bantuk a thianghlim lomi nu cungah tluknak, taksa duhnak, phunkip tuahnak, a ṭha lomi zohnak kha Pathian thinhunnak kan ram kan miphun ah a chuahtertu a si. Atu i vawlei lei hruaitu nan si zongah Pathian nan cungah a thinhunnak cu a si nan pum a thianghlim lo. Nu cungah siseh, pa cungah siseh, nan din nan eimi ah siseh, atu hna hi zei si, tadin ah an chim pah lengmang. Chin ralkap zu an ri tuk ti a si lengmang. Zeitindah Bawipa ai lawmh hnga? Miphun le ram ca ka ṭuan lai a timi zeitindah zu cu an rit lengmang khawh? Cucu nan zum hna maw? Cu bantuk cu nan hngatchan ngam hna maw? Dothlennak kan tuah ti i Min Aung Hlaing le a ralkap hna dinlonak kan doh ti i mah tu din, din lo i mah tu zu rit ko i mah tu eihmuar i mah tu duh paoh i nun cu zeitindah ram vengtu ṭha, ram kilkuaitu ṭha cu an si khawh lai. Cucu hnabei nan sei hna maw? Ka ti lengmang. Ka chim lengmang. Zei bantuk cawnpiaktu an si ah maw? Zei bantuk ram hruaitu an si ah hin ka zumh lomi hna cu pakhatnak nu nu a duhnak a taksa duhnak aa tei hlan lo paoh cu ka zum kho lo kan chimh hna. Zei bantuk minung an si ah zei bantuk mi nih nan uar tukmi hna zong si ah a taksa duhnak a tei hlan nu a tei hlan paoh cu ka zum hna lo. Pahnihnak, zei bantuk minung an si zongah chawva hakkauhnak, chawva hakkauhnak dinfalnak a ngeih lo i chawva i hakkauhnak eihmuarnak ziknawhnak in a khatmi hruaitu cu cawnpiaktu, evangelist, pastor, ram hruaitu, ramkheltu, politician zei bantuk an si hmanh ah ka zum hna lo. Hnabei ka sei hna lo. Cu kan ram kan miphun zeitluk in dah a khurup? Cawnpiaktu Khrihfabu zeitluk in dah a khurup? Kan taksa duhnak kan tei lo cu. Thawngtha kan chim nain Jesuh cawnpiaknak, Jesuh kong kan chim nain Thiang Thlarau rianṭuannak kan chim nain kan pum thianhlimnak kan chim kho ti lo. Ram hruaitu rian kan ṭuannak in kan dingfel kho ti lo. Chawva ah kan dingfel kho lo. Kan pum duh tawk in zu kan ding, sa kan ei, kan a nuam. Nu cungah duh paoh in kan pum kan hman kha kan pum nu cung i kan pek hna kha Bawipa kan cungah a thinhun mei alh timi kha tuchan ah theihter kan duh hna. Cucaah cun kan ram a dam lo, kan Khrihfabu a dam lonak a ruang kan chim hna la Bawipa rak ka cawnpiakmi nan hruaitu hna an cawnpiaktu hna an taksa a thial lo caah kan chimh hna. An a pheh kho lai lo. Bawipa nih an kan hmuh dih. Chungkhar a dam lo tawnnak, Khrihfabu a dam lo tawnnak, ram miphun a dam lo tawnnak a ruang pakhat cu Thiang Thlarau rian a ṭuan lonak a ruang pakhat cu an pum hi Thiang Thlarau umnak a si nain an duh paoh in an hman. Bawipa an ti thla an cam, rian an ṭuan nain an kaa cu a si nain an pum a thurhhnawmh tikah taksa duhnak chungah an tlak tikah zei zeitik hmanh ah Thiang Thlarau rian a ṭuan lo. Kan chimh na cu bantuk cawnpiaktu sinah zeitik hmanh ah Thiang Thlarau rian a ṭuan lai lo. A pum a thianghlimmi, a pum a thurhhnawmh lomi, Pathian ca a pemi, a rimhmuimi raithawinak cu Rom dal 12 cu present your body as a living sacrifice ti cu Mirang holh cun. Lai holh cun a lehmi khi a thuk lo kan chimh hna. Rom dal 12 kha Lai holh in a lehmi a thuh lo caah kan pum hi biapi ah kan chia lo cu. Mirang holh cun present na pek lai. Your body na pum kha na pek lai. Zei bantukin as a living sacrifice a nungmi raithawinak bantukin na pek lai ti cu. Zeitin na pek lai na pum. Cucu Laimi nih kan tlolh zungzal mi cu kan nih cu kan thlarau sama kan thlarau a dam ah za kan thlarau vancung kai a za kan thlarau nih lawmhnak a hmuh caah za kan thlarau nih Bawipa a ti caah za cucaah cu na thlarau lawng te na nun caah pei nihin ni tiang na takpum a thian lo caah Pathian aw zong na theih lo cu sama Pathian duhnak zong nan tuah khawh lomi cu nan pum nan kilven lo caah nan pum nan thianter lo caah a si. Cucun kan pum thianter hna usih. Amen. Kan pum hi Thiang Thlarau nih a duh ning in rian a ṭuan khawhnak ding ca amah pe hna usih. Kan pum hi Pathian fa kan si nu cun vawlei he puai kip zongah kal ding kan si lo. Kan chimh hna. Zeitluk i rawl na ulh i thawngṭha na chim thla na cam i puai kip ah vawlei puai kip a kalmi cu cu kan zum hna lo kan chimh hna. Zei bantuk mi Khrihfabu in an nan hman hna zongah nan min then tuk len cawnpiaktu ah nan nan bizik cu kan zum hna lo. A zum hrim kan zum kho hna lo. Zeicah nan pum hi Thiang Thlarau umnak thianhlimnak hi zeicah dah na hman ding si? Vawlei nuamhnak ah maw? Vawlei i puai kip ah maw? Vawlei i taksa duhnak kip ah maw na hman ding a si. Bawipa sunparnak ding caah na hman ding a si timi hi cucu a takmi Bible cawnpiaknak kan ruah dingmi kan tuak dingmi cu si. Amen. Cucu kan ram kan miphun Khrihfabu ah zoh hna u law taksa duhnak in he kan khat. Pathian fa kan si nain zum lo tu hna bantukin kan pum kan zuar, kan pum kan hman. Bawipa kan cungah ai lawm lo. Bawipa Lai miphun cungah a thinhung timi tuzan ah theihter kan duh hna. Minung nih nan hmu hna lai lo. Hi thil cu mithmuhnak ah tuahmi an si lo. Zei si? Mithmuh lonak a thli tein tuahmi thil kha Bawipa thin a huntertu cu an si. Nikhat khat ah Bawipa nih ceunak zei si? A phoza dih te lai. Cucu na ruahnak thianter, na lungput thianter, na pum zong thianter. Pathian fa na si nu cun Thiang Thlarau na pum kha zalong tein pe. Amah nih a sunparnak in caan hmang seh. Amen. Panganak, Pathian thinhunnak a chuahtertu thil cu zei a si ti si ahcun Mirang ahcun pride and forgetting God. Pride, phawlhlawtnak, phawlhlawtnak timi lawng si loin pride and forgetting God an ti maw? Phawlhlawtnak nih zei a chuahpi? Pathian philhnak a chuahpi. Nai phawlhlawt ahcun Pathian na philh lai. Nai phawlhlawt cang ahcun Pathian he nai hlat lai. Nai phawlhlawt cang ahcun Pathian nakin cung deuh ah na um lai. Nai phawlhlawt cang ahcun Pathian nakin nangmah kha sang deuh nai chiah lai. Nai phawlhlawt cang ahcun Pathian bia nakin nangmah bia, nangmah sining kha zeitin na khel deuh lai. Cun phawlhlawtnak nih Pathian philhnak hakkauhnak a chuahpi. Nai phawlhlawt cang ahcun Pathian thluachuah na rel kho ti lai lo. Nai phawlhlawt cang ahcun Pathian duhnak na tuah kho ti lai lo. Cucu Pathian thinhunnak a chuahtertu thil panganak cu phawlhlawtnak le Pathian philhnak a si. Kai phawlhlaw na ti i Pathian ka philh lo ti cu a si kho lo. Cucu phawlhlawtnak le Pathian philhnak hi Pathian thinhun teltu an si. Israel miphun kha Pathian a kamhmi hna Kanaan ram ah an phan. Pathian nih cawhnuk le khualiti hmun ah a chiah hna i Pathian nih thluachuah a pek ciammam hna. An dum in siseh, an cinthlakmi in siseh, Solomon hna cu vawlei cungah a rum bikmi siangpahrang tiang Bawipa nih a ser. Cutluk cun cawhnuk le khualiti ah Pathian a rumnak, vawlei rumnak, din ei khawhnak, thil phun kip Pathian nih a fale Israel mi kha thluachuah a pek hna i they forgot God. An Pathian an philh. Thluachuah a petu hna Pathian an philh. Thluachuah a petu hna Pathian an hlat. Kha an thluachuah kha an din, an ei, an diriam tikah khuazei in dah kan hmuh timi kha an thei ti lo. Vawlei ah an i nuam, an taksa an i nuam, an i phawlhlaw, an minthannak an i chuah i Pathian an hlat cuahmah, an philh cuahmah. Cucu Pathian thinhunnak a chuahtertu a si. Deuteronomy dariat a hme 14nak kha van rel te u. Deuteronomy dariat a hme 14. Hihi Lai miphun Pathian nih an kan pekmi Bible ca a si. An thinlung kha ai phawlhlaw e tiah a ti. An thinlung kha ai phawlhlaw i an biakmi Bawipa Pathian an philh e tiah a ti. Lai miphun hna, Pathian minung hna, Pathian nih atu ah hin ramkip ah an kan phakter. Kan ei lomi thilrawl kan eiter, kan cawk bal lomi inn kan caw, motor kan ngei, phaisa business kan tuah, kan busy. Phaisa million million a lut. Ar inn kan tuah, sushi kan tuah, thingthei kan tuah, restaurant kan tuah, business tampi construction kan tuah. Sianginn ah degree sangsang kan lai, kan kai kho PhD tiang kan phan. Fimnak in siseh, rumnak in siseh, eidin einak in siseh, kan duhmi tirawl kan ei. Ramkip ah kan phan, khual kan tlawng kho, kan kal kan um kho. Kan thinlung ai phawlhlaw. Kan chuahnak hmun kan i philh. Kan sining kan i philh. Kan dirhmun kan i philh. Thluachuah an kan petu Bawipa kan philh. An kan cawisangtu Bawipa kan philh. Minthannak, vawlei pumpi tiang theihnak Pathian kan philh. Kan i phawrhlaw, kan biakinn, kan nunnak ah he vawlei nuamhnak lawng tein party le puai lawng tein kan ser. Pathian sunparnak pek lo kanmah le kanmah thang kan i chuah, kanmah le kanmah sunparnak kan i pe. Kanmah le kanmah kan i hawikom. Pathian kan philh cuahmah. Pathian thangṭhat kan thinlung ah zeiseh a um cuahmah ti lo. A rocar cuahmah. Pathian sinah thlacam a rocar cuahmah. Pathian Bible rel, Pathian sinah hawikomhnak caan kan ser kho ti lo. Cucaah cun Pathian kan nunnak ah hin, Lai miphun nunnak ah hin, cu thluachuah kan lawm i cu thluachuah zoh in, chawva zoh in, rian zoh in kan nung i Pathian biaknak, Pathian rianṭuannak, Pathian thangṭhatnak caan kan nunnak ah caan kan pe ti lo. Nan busy tuk ko lo maw? Lai miphun hna, nan busy tuk ko lo maw? Nan re thei tuk ko lo maw? Nan tonghmi thil a tam tuk ko lo maw? Thil ṭha ṭha nan ngei ko lo maw? Million in dollar nan ngei ko lo maw? Hawi, hawi he, hawikomhnak in caan tampi nan hmang ko lo maw? Vawlei thil tampi puai tuahnak, nuamhnak caan nan hmang ko lo maw? Khoi, hi vialte thluachuah an petu na Pathian teh zeitindah na hawikomh? Na fanu na fapa na thluachuahtu na Pathian zeitindah na pehtlaih? Na chawva na ding fal maw? Hallelujah. Nan cheuhra cheukhat nan ding fal maw? Nan thlaithar in nan ding fal maw? Thluachuah tampi an petu hna Pathian nih ka ta a timi peknak ah amah nan pe duh maw? Zoh u, ralrin kan pek hna lai. Business a ngeimi a ṭhut i phimhrim in ar inn a tuahmi, thingthei a tuahmi, sushi restaurant a tuahmi, pumpak inn business a tuahmi vialte hna kan chimh hna. Thlaithar ah dingfal tein pek i zuam u. Pathian ta a si. Cheuhra cheukhat ah dingfal tein pek zuam u Pathian ta a si. Zei bantuk cawnpiaknak a rat zongah Pathian ta cu Pathian ta si ko. Ziknawh a tim hlah. Pek lo ding in khua khang hlah. Pek lo ding in thawngṭha a chimtu hna kha ngaih in diriam tuk in pek lo in um hlah. Satan hlennak si kha. Pathian ta cu Pathian ta a si na chut kho lai lo. Zeizong vialte Pathian ta a si na chut kho lai lo. Na nunnak zong Pathian ta a si na chut kho lai lo. Pathian ta cu ai thleng kho lo. Cheuhra cheukhat te ka ta rak ka pe. Cheuhra cheuhra a taktak cu Pathian ta dawh si cu. Amen. Nangmah zong Pathian ta na si cu. Vawlei pumpi Pathian ta si. Cu lakah cun cheukhat te rak pu an timi kha si. Ai thleng lo. Pathian ta lawng te si. Cu cu lak i thlaithar te na hmuh hmasa bik keimah ta a timi cu Pathian ta a si ko. Chut hlah. Amen. Ei hlah, fial hlah. Lai miphun ah kan ton dingmi ka chim hna lai. Zawtfahnak a ra cuahmah lai. Cancer a ra cuahmah lai. Sungh zatlaknak a ra cuahmah lai. Nan business sunghnak a ra cuahmah lai. Nanmah a tuahtu nan eimi si nan chungah damlonak a ra cuahmah lai. Lai miphun vialte hna kan chimh hna, ralrin kan pek hna. Zohhmanh u, nan hmuh cuahmah hna lai. Nan Khrihfabu chungah nan hawi nan kawm ah nan hmuh cuahmah hna lai. Pathian dinfel lonak in chaw cu caan sau nan phorh kho lai lo. Zeitluk in nan kai zong ah hin phuk te nan tla ko lai. A hmunmi thluachuah cu Pathian duhning in rianṭuan ah hin caan saupi na kalpi kho lai. Atu Pathian nih thlua an chuah i Pathian bia ning tein Pathian bia ning siang tein na pek i thlaithar cheuhra cheukhat na pek. Pathian ram caah na chawva rian na ṭuan ahcun na techin fapar tiang nih thluachuah nan kalpi khawh lai. Zawtfahnak an kilven hna lai. Sungh le tlaknak an kilven hna. Atu zoh hmanh u. Vawlei ah hin ral a tho cuahmah lai. Business ai thleng cuahmah lai. Lam ti ben a rawk cuahmah lai. Khuacaan ai thleng cuahmah lai. Tornado A ra cuahmah lai. A quick flood a ra cuahmah lai. Nan business nan nunnak tampi that is thlichia tilet chungah an um. Kha i an kilveng khotu cu ho si Pathian dawh si cu. Zawtfahnak phunkip a ra lai, saram zawtnak a ra lai, minung zawtnak a ra lai, thingthein zawtnak a ra lai. Zawtnak phunkip kan hmai an ra cuahmah. Cu lak i na business, na rian an kilveng khotu cu Pathian dawh si cu. Amen. Zephyr nuhmeinu kha zoh hmanh u. Anmah anmah khua anmah khua khan amah lawng nuhmeinu a si maw si hlah. Amen. Mangṭam a tlung. Zephyr nuhmeinu kha an khua ah an ram ah mangṭam a tlung. Amah lawng nuhmei a si maw si hlah. Bawipa nih zeicahdah amah lawng a kham? Bawipa nih amah thengtheng te zeicahdah a thim? A dang i a nuhmei an thih dih. A dang i sifak vialte an thih dih. Ka, ka bia a zumh khawh lai i ka nawl a ngeih khawh lai ti dawh a theih cu. Cucaah cu Bawipa nih mangṭam chungah Pathian kha a, a ei hnga dingmi a pek hmasa i Pathian nih mangṭam chungah a liam in a liamter cu. Hallelujah. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Atu i Pathian nan pek ngam lomi kha nan zawtnak, nan sunghnak, nan zatlaknak a si te lai. Thluachuah nan phor kho lai lo. A hmunmi thluachuah cu Pathian he Pathian he nan kal i Pathian he nan ṭuan ahhin nan techin fapar tiang an phorh khawh lai. Nain thlaithar na ei, a thiangmi chira cheukhat na ei, thlaici na ei ahcun na tuh dingmi na ngei te lai lo. Lai, Lailei zongah Lailei zongah rawl kan ṭuan tikah kum voi ca i kan tuh dingmi thlaici pei kan khel kan si kan save cu a zatin ei u sih law lo kan tuah tikah zeidah kan tuh lai? Cu kan save nak cu hmai kum i a thei a par nak ding ca dawh si cu. Pathian sinah na pekmi thlaithar cheuhra cheukhat hi hmailei i thluachuah a karh na hmuhnak ding ca dawh an si cu. Atu cu nan ei cuahmah. Thlaici nan ei cuahmah, zawtnak, fahnak nan ei chih. Ṭih a nung tuk. Thlarau ram ah nan thei lo si. Cucun Lai miphun ka Lai miphun ka zoh hna i Ahodah thlua a chuak lai, ahodah a sung lai, ahodah a tla lai timi tampi theih khawh nan si. Cucaah cun a phawl hlawl hlah u. Amen. Pathian philh hlah. Thluachuah an petu, rian ṭha an petu, innlo ṭha an petu, Motor ṭha an petu, damnak an petu, innka an onpiaktu, hi dirhmun ah an chiatu Pathian kha philh hlah tiah tuzan ah ralrin pek kan duhmi cu a si. Solomon kha Pathian nih fimnak a pek tuk. Rumnak zong a pek tuk. Asinain a hnu ahcun ai phorhlaw ciammam i fimnak a petu Pathian le rumnak a petu Pathian kha a philh ciammam i Vawlei minung hna sin a kal. Vawlei minung hna nih an tuahmi a tuah ve. Vawlei minung hna i an biakmi Pathian kha a biak tikah cu tluk i mirumpa, cu tluk i mifimpa cu Pathian nih bia a ceih. Hallelujah. A pennak ram amah fale nih in bak in ram pahnih ah ai cheu. Cutluk cun phawlhlawtnak le Pathian philhnak hi ṭih a nung. Na nun ram ai cheu lai. Na chungkhar ram ai cheu lai. Temhinnak, tuknak, fahnak, hremnak chungah Pathian nawl ngeih lo, Pathian philh phawlhlawt hi ṭih a nun zia hi tuzan ah ralrin pek kan duhmi hna cu a si. Hallelujah. Cucaah cun Lai miphun ah phawlhlaw hlah usih. Phawlhlawt ding zeihmanh kan ngei lo. US ram kan ummi hna, Europe ram kan ummi hna hi kan pi kan pu nih an rak tlakmi pakhat hmanh a si lo. Amen. Kan pi kan pu nih rian an rak ṭuan i an thisen an chuahmi zong a si lo. Kanmah hi Pathian nih a vel in an kan zaangfah ruang i an kan dawt tuk ruang i hi tluk dirhmun Pathian nih an kan cawimi hi Pathian philh hlah usih. Amen. Zei rel lo in Pathian um hlah usih. Kan tlaknak a fak lai. Kan rawhnak a fak lai. Pathian bia lo ning in nun atu hna cu si kan rawk cuahmah si lo meh. Kan thi cuahmah. Kan sung kan tla cuahmah, kan zaw cuahmah. Zeitluk in dah, zeitluk in dah Pathian Laimi phun cungah ṭih a nun cang timi hi thluachuah an kan petu Pathian kan philh, kan chimh hna. Cucun na thluachuah hi Pathian pennak ding caah hman a timh. Amen. Na thluachuah hi Pathian pennak ding caah hman a timh. Hi kong hi Pathian nih caan an kan pek tikah a tattat te ka chim te lai. Chawva in zeitluk in dah Pathian kan cungah ai lawmh lo timi a tattat te ka chim te lai. Zeitindah na chawva na hman lai? Zeitindah na thluachuah Pathian pennak ding caah na hman lai tiah a tattat te ka chim te lai. Atu ma tampi nan rawk lai. Kan chimh na. Ma tampi nan rawk lai. Zei bantuk dah an him lai? Zumh awk a tlakmi, a chawva zumh awk a tlakmi, thluachuah hmang a thiammi, Pathian a philh lomi, ai toidormi Bawipa nih ti si an himter cuahmah hna lai. Nan hmuh cuahmah te lai. Nai zong ah Kawl zei si tadin na pakhat ho si minthang ngaimi a min cu ka van philh cu billion million in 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 a cawk i phuk tiah an business a tla i leiba khat tu an ummi kong na internet ah a van minthang ngai khate a van lar ngai khate an inn dah an lo an hmanmi zeitluk in dah luxury lawng te si Zeitindah hi hna hi an tluk te la ti chom nih ruah awk an ṭha lo cu. Ka chim duhmi vawlei thil ah hin ai phawhlawt pi ding zeihmanh kan um lo. Amen. Thluachuah kan petu Bawipa philh hlah usih. Thluachuah kan petu Pathian pehtlaih philh hlah usih ti kha tuzan ah thazaang pek kan duh hna. Paruknak Pathian a thinhuntertu paruknak cu zei si Sualnak a ngei lomi thisen luat hi Pathian a thinhuntertu a si. Siangpahrang pa Ahaz siseh, Menisa siseh, annih hi ngakchia hna hi an lak hna i sualnak a ngei lomi ngakchia pawl hi Pathian dang sinah rai a thawimi an si. Cucaah cu mah Ahaz le Menisa Pathian nih siangpahrang ṭhalo tiah Israel mi siangpahrang hna lakah a timi hna, siangpahrang a chia bikmi hna an si. Cutluk cun thisen in rai a thawh i Pathian bia ngeih loin vawlei biaknak a biami siangpahrang an si. Cucaah cun Pathian nih bia a ceih hna i dan a tat hna. Thisen luat timi zeitluk in dah ṭih a nun? A bik in sualnak a ngei lomi mino hna, ngakchia hna, zeitluk in dah an thih an thisen hi zeitluk in dah ṭih a nun. Genesis chungah that is Abel kha Kain nih a thahmi Abel thisen that is a rak au ṭhan. Zeitluk in dah sualnak a ngei lomi thisen hna hi Pathian nih biapi tuk ah a chiah i a auter ṭhan lengmang. Kan chimh hna lai. Atu i Lai miphun i thisen a luangmi hi zei thisen dah an si nan thei maw? Zumlotu he zumtu he thisen Lai miphun ah hin a luangmi a si. Kawl kan theih lomi minung hna Kawlram vialte ralkap kha an rak ra i a taktak ahcun anmah le an ram an khua te ah an thih i an nunnak a dih ding kha Pathian tinhmi cu si. An rak ra i Lairam ah an thisen a luang cuahmah. Kanmah i Chin ralkap hna zong mino tete Sama sualnak a ngei lomi tete mino tete kha tampi thisen a luang cuahmah. Rai kan thawi. Hi rai thawi a si ti nan thei kho maw? Pathian fale hna. Atu kan ram ah thisen a luanmi khi rai thawi a si ti khi nan tlai kho maw? Cucu Bawipa nih a ka cawnpiak cu. Israel mi chan ah hin an tuahmi cu pathian dang hna sinah khan ngakchia kha an lak hna i rai an thawh i an nunnak an pek i thisen an luat. Atu tiang ah hin a um. Atu tiang ah hin Pathian a phozar te la zoh te u. Atu kan chan ah hin ngakchia hna hi an tlau i rai an thawi Satan sinah rai an thawi zungzal. Satan a biami hna cu hi ngakchia mino hna an thah hna i rai an thawi minung sa a eimi atu kan chan ai no. Hollywood ah nan hmuh te hna lai. An lang cuahmah te lai. Satan nih behind the scene ah hnulei ah hin zeitluk in dah minung thi hi a dawp i minung thi hi a ei timi hi nan hmuh cuahmah te lai. Satan sinah zeitindah kan ram kan miphun nih rai kan thawi timi kan chim hna lai. Atu ahcun nanmah nih cun dothlennak kan tuah nan ti maw? Dothlennak kan tuah nan ti nain zei in dah nan tuah? Thisen in nan tuah. Hi thisen hi Bawipa sin i a kalmi thisen si lo kan chimh hna. Zei in dah a rami si? Chunglei phawlhlawtnak thudanh power vawlei uknak cuhnak in a chuakmi thisen a si. Bawipa nih fian an pe hna seh. Kha. Thisen ciocio hi ai lo lo i. Zohhmanh u, nan fiannak ding caah. Nehru uknak chan ah mu Nehru uknak chan ah Rome cozah chan ah khan Nehru nih zeidah a rak tuah? Zumtu hmasa hna kha a thah hna, mei in a khangh hna, chiandeih thong ah a thlak hna, saram rawl ah an a cang. Lentecelhnak minung, lentecelhnak thilri ah an a cang. Jesuh nih siseh, zultu hna nih siseh, zumtu hmasa hna nih khan Rom cozah a chiahru tukmi kha hriamnam lak in an doh hna lo. Amen. Hriamnam ser in revolution an tuah lo. Zei in an tuah? An thisen in an tuah. An thlacamnak in an tuah. An ngaihthiam hna, an caah Rom cozah ca thla an cam. An ral hna ca thla an cam. An ngaihthiam hna, lehrul an cham hna lo. Anmah zei si? An inn i Jesuh zoh in zultu hna cawnpiaknak zoh in an pum kha thisen nunnak tampi an rak pek. Nehru uknak tluk in zumtu hna a thatmi Rome cozah an um lo. Fak tuk in Khrihfami a rak thah hna, a rak hrem hna. Kha, kha thisen kha Pathian nih a cohlanmi cu si. Kha thisen kha Abel thisen bantukin Pathian sinah a ra i a aumi cu si. Amen. Abel thisen cu vawlei in a au ṭhan. A thianghlimmi thisen, sualnak ngei lomi thisen cu vawlei in a au ṭhan. Jesuh Khrih thisen cu vawlei in kan caah zei si sualnak tlenh ding in a rimhmuimi bantukin vawlei ah a au ṭhan. Cu bantukin zumtu hmasa hna an thisen kha a au i amen. An thlacamnak kha Pathian sinah a phan i Rom cozah kum 300 ah a rawk dih. Amen. Zeitluk in Rome, Roman Empire a rawk ti lai lo an timi hi tluk pennak a kaumi, hi tluk pennak a ṭhawngmi hi cu mi zeihmanh nih an hrawk kho ti lai lo. Mi zei zeitik hmanh ah a tlu ti lai lo tiah an rak ruahmi cu kum 300 a rauh ah cu thisen a luannak, cu i thla an rak camnak, cu i an dawtnak an ngaihthiam hna nak kha zei si kum 300 ah Pathian nih Rom cu atu ah zei si Rom cozah cu atu vawlei ah cun zeitluk in dah a ṭhawn lo zia nan theih lai. Cu tluk cun zumtu hna thisen, zumtu hna thlacamnak, Pathian bia hmuah na ngei timi kha Nehru cozah ah an kan cawnpiakmi cu si. Atu kanmah i thisen Laimi Lairam raldohnak thisen nan thletmi cu ho sin nan thletmi si? Ho sin rai nan thawi? Satan thah duh le hrawh duh le thi a dawpmi pa Satan sin i dawh rai nan thawimi si cu. Atu ah Satan nih atu i rawtmi hna kan chim hna la. Thlarau ram ah zei zeitindah thil a can kan chim hna la. Cu nawl ngeih lonak nih a chuakmi rawhnak chiatserhnak theipar lawng te a si. Atu minung tampi nan rawt hna lai, ralkap tampi nan tlakter hna lai. Kha thisen kha ho nih dah a rak dawp ding si? Satan miṭhalo pa khuachia hna nih Laimi phun thisen hi cu atu hi raithawinak ding an dawp cuahmah. Vawlei i pennak conak ding caah thutdan conak ding caah kha thisen kha tampi an pekmi a si. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Nan i tinhmi, nan lungput, nan kalnak lam kha atu bantukin zumtu hmasa hna an rak luatmi thisen maw a si? Atu i thutdan power uknak duh ruang i zalon duh ruang i a luangmi thisen dah a si timi cu nanmah tein thleidannak nan ngeih ko lai ti ka zumh. Amen. Hi thisen hi Bawipa nih a cohlang maw? Hi thisen hi Pathian duhmi thisen a si maw? Satan cu thlen le thah le hrawh duh ah a ra i atu i raithawinak thisen a ei lengmang tu hi mi zei a si? Satan a si. Cucaah cun kan ram kan miphun ah mino hna sual ah ngei lomi hna thisen luat hi Bawipa nih a huat tukmi a si. Zeicah Satan sinah raithawinak ah hmanmi thisen a si. Bawipa nih fiannak pe hna seh. Cucaah cu kan ram kan miphun ah Pathian thinhunnak mei a alh. Kan ram kan miphun ah Pathian biaceihnak zei si a ngan cuahmah lai. Ngaihchih caan kan phan. Kan i ngaihchih lo i kan i ngaihchih lo kan kal cuahmah ahcun Kan i ngaihchih lo i thisen kan ram ah a luan cuahmah mi an thih cuahmah ahcun hi nakin harsatnak temhinnak chungah kan lut cuahmah lai. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Atu zeicahdah Pathian a zohmi cu thil ṭha na tuahmi, a ṭha ti na tuahmi cu zei ruang dah hi hi na tuah? Zei ruang dah hihi thisen na luat? Zei ruang ah dah hi thil hi na thinlung ah um? Na chunglei hi hi a rami Pathian duhnak cawnpiaknak am a si, nangmah taksa duhnak am a si, nai tinhmi kha zei in dah nai tinh timi kha Pathian nih a zohmi cu si. Zeitluk hmanh in ram le miphun caah ka tuah i ka ṭha i kai pe i tiah na ti zongah zeicah dah nai pek? Zeidah nai tinhmi si? Zeidah na tuahmi si? Pathian duhning a si maw? Pathian fialmi a si maw? Zeitluk in nangmah lei thil ṭha tiah na ti le zongah Pathian nih a cohlan lo ahcun zero a si. Pathian duhning a si lo ahcun kan tuahmi vialte cu pakpalawng lawng te a si. Cucaah cun suan a ngei lomi hna thisen luan hi suan a ngei lomi hna an thih hi Bawipa thinhunnak mei alhtertu thil a si timi tuzan ah theihter kan duh hna. Nan hmuh cuahmah te ko lai. Pathian bia a tak le tak lo cu nan hmuh cuahmah te ko lai. Pathian bia cu el awk a ṭha lo, doh awk a ṭha lo, zikmoih awk zong a ṭha lo. Kan duhnak rian ṭuan seh tiah zei si Pathian kha a taw va sawh awk zong a ṭha lo. Kanmah duhnak in tuah ko seh tiah Pathian zei si let tu awk zong a ṭha lo. Bawipa nih fian an pe hna seh. Zoh 26, 27, 28 chungah kan ram miphun ah zeitluk in dah Pathian biaceihnak thinhunnak a rat lai timi hi nan hmuh cuahmah te lai. Ngaihchihnak kan kal lo ahcun Pathian lei ah kan kal lo ahcun kan ram kan miphun a tem cuahmah lai. Cucaah cun Bawipa nih a fuat tukmi cu thisen luan a si. Harh huaha lo ah mitha harh huaha lo ah a kah. Harh huaha lo ah zei si Pathian nih fial loin harh huaha lo ah a doh a nawn nunnak a lak pakhat le pakhat ram a cuh i pakhat le pakhat thil a cuh i nunnak a thah te hna hi a rua Bawipa fuatmi thinhuntertu a si timi tu caan ah theihter kan duh hna. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Pasarihnak Bawipa nih a fuat tukmi a thinhunnak a chuahtertu thil cu bia a ceih lengmangmi cu zei a si ti si ahcun thinlung hah in refusing to repent ngaihchihnak sual ngaihchihnak tuah lo kha a si. Pathian biatak kan thei zungzal ko nain Pathian cawnpiaknak kan ngeih a ṭha lo ti kan theih ko nain ngaihchih duh lo hi ka palh timi lungput ngeih lo hi Pathian a thinhuntertu a si. Pathian biaceihnak a chuahtertu thil a si. Atu zong zeicahdah kan ram kan miphun ah biaceihnak chungkhar pumpak ah a rat cuahmah lai ti si ahcun Pathian duh lomi thil kan tuah cuahmahmi kan chim lengmang nain zei ah an rel lo. An thinlung a hak sumang. Ngaihchihnak zong kan au lengmang nain ngaihchih an duh lo. Kan tuahmi hi a dikmi a si, kan tuahmi a ṭhami a si tiah an lungput ah it is a hak lung bantuk in an thinlung a hak. Cucaah cun thinlung a hah cang ahcun ngaihchihnak a ra kho ti lo. Zeitik ah dah sual ngaihchihnak a rat ti si ahcun thinlung a nem tikah a si. Amen. Cucaah cun Lai miphun kan thinlung a hak tuk caah kan i ngaihchih duh lo caah Pathian sin kan kil lo caah hin biaceihnak kan ram kan miphun ah a fak cuahmah lai. Jeremiah a ngan panga a hme pathumnak ah cun they refuse to repent ti. Jeremiah nih a miphun hna kha a ngaichih u law nan tuahmi a ṭha lo ee, Pathian duh lomi a si ee tiah warning a pek zungzal hna. Jeremiah cauk rel ti hmanh u. Jeremiah cauk le Ezekiel cauk rel ti hmanh u. Zeitluk in dah an ram an miphun ah bia Pathian nih a chimh hna, a tu le tu te a chimh hna i a thlah zungzal hna nain Pathian lei ah kir kha an duh bak lo. Pathian lei i ngaihchih kha an duh bak lo. An thinlung a hah tuk caah ngaihchihnak an ngei lo caah khan Pathian nih zeidah si a donghnak ah cun a za cang a ti i sal ah a tanter hna. A hrem hna i an khua, an biakinn a hrawh dihnak a si. Bawipa nih fiannak an pe ko hna seh. Pathian duh lomi thil kan tuah chung paoh ahcun Pathian sin i kan i ngaihchih hlan lo paoh ahcun Bawipa nih an kan auh zungzal ko. Bawipa nih an kan thlah piak zungzal ko. Biatak chimtu hna Pathian nih a mi hna kan thlah piak zungzal ko nain zei ah kan rel lo tikah Kan cohlan duh lo tikah, kan pah chih, kan tuah chih tikah zei a si? Kanmah le kanmah rawhnak, thihnak khor kan i cawh bantuk a si. Pathian thinhunnak kan cungah mei-alhnak cu kan thinlung a hah i ngaihchihnak nun kan ngeih lo tikah hin a si. Bawipa nih fiannak pe hna seh. Tu pasarih cu nangmah zong na nunnak a um ahcun a rem a zuang. Minung hi a palh khomi kan si. Minung hi sualnak a tuahmi ciomi kan si. A ṭha lo ciomi kan si. Pathian bia he kalh in a nung khomi lawngte kan si. Natin biatak kan theih i Pathian duhnak kan theih ahcun zei kan thinlung hahter loin Pathian sinah ngaihthiam hal in Pathian duhnak i tuah kha Bawipa nih a duhmi cu si. Mi zeihmanh hi a tlingmi kan um lo. Mi zeihmanh hi a sual lomi kan um lo. Misual lawngte kan si. Mi palh lawngte kan si. Asinain Pathian biatak kan theih hnu cun, Pathian duhnak kan hngalh hnu cun kan sualnak ngaihchih in, kan duhnak hlawt in, kan i tinhmi kaltak in Pathian duhnak tinhnak in a kal dingmi kan si. Cucaah cun kha lungput kan ngeih lo ahcun kan ram kan miphun ah Pathian thinhunnak mei-alhnak a fak cuahmah lai. Hi phun sarih hi tuzan ah chimh kan duhmi hna cu si. Kan ram kan miphun ah Pathian nakin siasal dang kan biak do tikah hin Pathian thinhunnak mei alh zungzal. Pathian bia kan reject tikah Pathian bia zei kan rel lo tikah mei Pathian mei alhnak thinlung, Pathian thinhunnak mei alhnak biaceihnak kan ram ah a um zungzal. Cun dinlonak in sifak hna, midar hna an nunnak rian kan ṭuan tikah ziknawhnak, eihmuarnak a tam tuk tikah Pathian thinhunnak mei kan ram kan miphun alh zungzal. Taksa duhnak sualnak duh paoh in pum kan thurhhnawmh tikah duh paoh in kan pum Pathian ca pek loin vawlei kan taksa duhnak kan hman tikah hin Pathian thinhunnak kan ram kan miphun alh zungzal. Cun kan i phorhlawt tikah thluachuah kan i phorhlawt tikah Pathian kan philh i thluachuah kan petu kan hlawt i kanmah duh ning in khua kan sak kan nun i kan thinlung ai phurhlawt tikah Pathian thinhunnak mei alh zungzal. Cu lawng si loin sualnak ngei lomi hna thisen kan luan tikah kan thah kan nawn tikah nau kan thah tikah ti bantuk nunnak kan lak tikah hin kan ram kan miphun ah Pathian thinhunnak hi a alh zungzal. Pathian biaceihnak a ra zungzal. Cu lawng si loin Pathian nih kan sual kan palhnak an kan chimh tikah i ngaichih u tiah an kan cawnpiak tikah kan thinlung a hak i zei kan rel lo tikah Pathian nih atu le tu te kan auh tikah ngaihchihnak lungput kan ngeih lo tikah Pathian thinhunnak mei ram miphun alh zungzal. Cucaah cun Pathian biaceihnak a rat zungzalnak a si timi tu caan ah thazaang pek kan duh hna. Bawipa nih sunparnak co seh. Atu kan ram le kan miphun zong biatak tein thlacam hna usih. Daihnak, remnak a ratnak ding caah thlacam hna usih. Amen. Sual ngaihchihnak kan neihnak ding caah thlacam hna usih. Atu lio Bawipa nih a zohmi cu mipi nakin hruaitu hi in i ngaichih maw? Hruaitu nih ka nawl an ngai maw? Cawnpiaktu hna nih ka duhnak an tuah maw? Hruaitu, ram miphun hruaitu, biaknak le hruaitu hna hi ka sinah an kir maw? Ti Pathian nih a zohmi cu si. Cun cu Pathian fale hna, hruaitu nih an i ngaihchih lo ahcun a ngah lo. Hruaitu nih an thinlung an ṭhumh lo ahcun a ngah lo. Hruaitu nih Pathian duhnak an tuah lo ahcun a ngah lo. Hruaitu le cawnpiaktu hna nih biatak lei ah an kan hruai lo ahcun a ngah lo. Mipi tampi an hlen khawh hna lai. Mipi tampi an hruai hna lai. Pathian duh lonak lam lei ah. Cu, cu tikah ram miphun Khrihfabu ah zei si? Pathian thinhunnak mei alhnak hi a ra zungzal lai. Cucaah cawnpiaktu hna caah siseh, hruaitu hna caah siseh, thlacam dingmi Pathian duhnak an theih i Pathian nih an thinlung ah rian a ṭuan i Pathian aw an theih i Pathian duhnak an hngalhnak ding caah thlacam hi a biapi tuk timi tu caan ah hin thazaang pek kan duhmi hna cu si. Ram le miphun lawng si lo nangmah pumpak chungkhar Khrihfabu rian a ṭuannak zongah hi pasarih hi na ngeih ahcun na nunnak ah Pathian mei thinhunnak mei alhnak biaceihnak a ra zungzal lai. Cucun nangmah pumpak zong si ah na chungkhar zong si ah Pathian biaceihnak a chuahnak hnga lo hi rese kan tuah lo dingmi Pathian duhnak lei ah kan kal dingmi kha a si timi tu zong thazaang pek kan duhmi hna cu si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan ram kan miphun caah thlacam daithlang hna hlah usih. 26, 27, 28 ah thil tampi nan hmuh lai. Ram miphun, Chinram, Chin miphun hna harnak tampi a rah cuahmah ko lai. Nan ton cuahmah lai. Zeicah nan a thimmi thil a si. Nan kut na a ummi a si i Pathian lei ah nan kil hlan lo cu kan ram kan miphun nih a tuar zungzal ko lai. Kan nih kan ram kan miphun cu miphun dang ram he kan i lo lo, kan i khat lo timi kha philh hlah usih. Pathian bia tangah ummi kan si. Pathian pekmi lawng te si Pathian a lak ṭhan dih ko lai. Hallelujah. Cucu tuzan ah ralrin pek kan duhmi hna cu a si. Ralrin kan pekmi hna tuzan ka chimmi hi zei rel lo in um hrimhrim hlah u. Bawipa nih a theihmi a si. Amen. Bawipa hngalhmi a si. Bawipa pekmi bia a si. Hallelujah. Bawipa tinhmi a si. Bawipa bia a si timi tu caan ah hin a donghnak bik ah chim kan duhmi hna cu si. Kha mah vial si selaw Bawipa nih caan ṭha kan zaangfah ahcun hmailei ah live ka van thlah ṭhan te lai. A ngaitu vialte nan cungah kai lawm. Bawipa nih thluachuahnak an pe chin ko hna seh. Nan zate in mangṭha hna u.